Ni sa bula vinaka na wekada, o ni vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Au raici, au raici, au vaqo, e vaka e via lutu vei au na yago i Mikaele. Isa le. Mai. Sivi na kana vutu. Mai, au raici Dems, mai. Bula, bula tua. Au sa raici Dems, nomu vosa tiko o Dems, sa vakaraica cake na drau ni ulu. Sega, mai na siga, dua na siga cava ya. Io. Ni lako tu mai vei keitou na veisureti, e lumisa vinaka mai, koya qo vaka e dravudravua mai, vaka e dravudravua mai, koya e cake qo. Io, sa levu sara tiko na kila na draki da donumaka tiko, na draki batabata. Io. E qai o gunu yaqona vakalevu, ena ko na kani ena laurai sara ga mai vakavinaka. Io, dina. Sa kena ibalebale ni o sa sisili oti lumu drodro sara vakavinaka. Qo ni lumu drodro mai. Qo lumu drodro qo, qo na kaukaua ni batabata qo. Oi. Qai mai tiko tale va na rumu vaqo, qai batabata tale tiko na aircon. Sa ko gagi na waiwai. Me sa vavaku vinaka sara. Tua na gauna qo vakila na malumalumu. Malumalumu ni cava? Vaka mo vakila ni sa veisau nomu bula, ka mo malumalumu. Sa qase? Sega. Au sega ni qase, au taci. Sega. Vata keda kila o Samisoni, dua na kaukaua e uluna. Vaka mo. Qori o Samisoni. Qori o Samisoni, qo Michael rau. Oh, okay, okay, erau duidui tiko rau na ya. Au sa raici nomu yaca ni o sa setaka tu, se sa dadanisi tu, qai vaka me veivoca tu. Io, au sa tukuna tiko vei noqu yaca me sa ligaqu sara i sereki, qai au vaqori. O Michael Jackson. Io. Na gauna se vakatoka kina qo nomu yaca, mo qarauna sara vakavinaka. Right. Bera tale nomu leve. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua, io, draki batabata da donumaka tiko na gauna qo. Au yadra mai na mataka lailai nikua, au yadra toka mai na 5 na kaloko. Oi. Au sa nanuma meu sa lai torotoro, meu sisili, meu sa toso tu mai vale ni job. Au tara vaqo na wai, sega. Mani lesu tale na rumu, dua tale na tutuvi vinaka. Au qai yadra mai sa 8 na kaloko. Na tiki ni yagomu cava ya liu? Ulumu se ligamu se? Au dau, na gauna ni sisili. Io. Dua na ka mo na kila qo. Ni o sisili na mataka lailai, kakua ni o qai ga ni o sa toni. Io. Baleta ni tara vakasauri na batabata na yagomu, ena rawa ni vakavuna vei iko na leqa. Oi. Io. E so ra dau leqa sara ga kina vale ni sili, so na mataqali vaya. Ni gauna ni o sa vakarau sisili, toro mada vaqo na yavamu, biuta vaqo va na wai se na ligamu me tara, me vakila vakalailai na batabata, sa qai sili taucoko na yagomu. Vaka ga ni o katakata tu mai mo qai, e? Io. Kakua ni o curu ga ni vale ni sili, sa dola na shower mo sa sili. Ni vakabibi ni susu mai liu na ulumu, e? Kei na gauna e shock kina na yagomu ni tara vakasauri na batabata, ena rawa ni na vakaleqai iko. Pa, ya, mo dua na kena vinaka ya. Vei kemuni na wekada, kakua ni kocovi koya. Io. Me na kocovi koya ni o na ribariba. Sa dina. Io. Io, dua na, sega ni dua na leqa levu, dua na kauwai levu sa kauwai tiko kina ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Io. Ya na, e so na ka ratou a veidinadinati kina kei na People's Alliance vata kei na NFP, na gauna ratou mai formtaka kina na coalition. Io. So na ka ratou a veivakadonui kina me soli kina SODELPA. E sa sega tiko ni yaco na gauna oqo. Ratou sa kauwai tiko kina vakalevu na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA vei rau na isoqosoqo e rua na NFP kei na PEPS. Ena veidinadinati yani ni so na ka sa sega tiko ni yaco. Sa dina.